Bro Ciner dilawan Bapak Hei mobil butut serang Mojang Sari ngeri ya Bos sapi di atas dari bos sapi kasih pakem ngepelek bos sapi bos sate kasih pakem lancok kasih pakem mobil butut keluaran baheula saja manjel mobil sudut rita nama mobil butut tekis jarang nambangan lagi di kota tos dilarang duduk berutut mobil maju nang hidup mogok di jalan ladian karena bu kini kena turun niup jahit di Solo siap mobil nang minum adi tiga ketemu di Bandian oh Mama Haja bos sapi Bos Iwan, bos sapi, bos Iwan. Bos Iwan, bos sapi, bos Iwan, bos Iwan. Mama Haja mobil butut Pak Haji keluaran badan saja manjeng mobil sudut mobil butut tikis jarang bos Iwan di bos Iwan nambangan di kota tos dilarang terus bos Iwan mobil bos Iwan bos bos Iwan bos Iwan ladian karena bos Iwan kenek natur bos iya bos yuk cai di Solo bar Mama dikodok selama bohong bos sapi mana TP2 geningan bohong ayo Bapak Haja lancak linci luncat pulang kerja bos sapi deh bos sapi cenah ibu deh berarti setia bos sapi wah ini ajar bos sapi berarti gumilang Abi Hajat bohong Kang Yadi bohong cinta dan sayang sekapen masuk ngalayang nalanggang bos sapi ayak bos sapi dinaim ayak ini tapi itu nalanggang Pak Haja di lama undangan Mama Haja ngalayang sayang kok Mama Haja. Bos sapi disimpen deh bos sapi kaca biru na bos sapi la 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 Kang Yadi kembali di Aja, Mama, ayo Ma. jumpa bareng Mojang Sari.
anyar celik ngarendeng panganten geus meunang dan bos sapi deui Nu biruna Nu biruna bos sapi Bos sapi tak aja nu biruna ka ciner Asik bos sapi Bos sapi ku sarerea Rata-rata bos sapi dina boe ayeuna manehna keur sugema tepak tol gogonjakan asalnya nu duaan dina boe ayeuna Pak Hajat Ibu Hajat ngodok tuh Hajat ngodok Ibu Hajat gogonjakan asalnya nu duaan panganten deis panganten anyar Dedek, kita ke api bos. kasih kembali buat Teis pengantin ya pengantin anyar Bos baju api ini. khusus. Hebat banget. Kecide suka bungana pangantin atas laksana perendeng sabetana bari dangdan sayuna cita-cita dianggana rek heureuy sakadaekna mun parang lembah pestana bari cukik sayuna Bos api langsung bos. Bos, tapi minta dihampura sabab moal cacarita bos sapi rejeng sasaha Ukur salam kandana ning baraya lalu kina kate jalan ngajadi panganten anyar saka pengek putar bah putar hayang gerak terus terus putar cita suka bunga oh ya rerek sabetana dari dandan sahayuna bos sapi Cina di tengah tapi minta bos dihampura sapi sabab moal cacarita teh geus atas laksana bos sapi karek kayasa lalu kina kate jalan bos sapi panganten anyar bos sapi digoroyo aduh karunya bos sapi rencan beak bos sapi karunya cita-cita dianggar heureuy sakadae bos sapi bapaknya muter istana heureuy sahayuna tapi minta dihampura bos sapi sabab bos sapi lagi anak dan rejeng sasaha aya deui lalu